Ştefan Çalmari adına poliţiya akademiyası hazırlêêr uzmannarı millet poliţiya izmetinä. Akademiyanın başarannarı kabledilmiş bilgilerä görä gösterdilär kendilerini türlü görevlerdä, nicä becerikli hem profesional uzmannar, nışannadı HAK cümneyi korumak fakultetin dekanı Ursu Veçeslav. Это офицеры уголовного преследования, это, так скажем, офицеры-розыскники, которые занимаются Bizdä üürenerlär ofiţerlär, ekspertlär hem kriminalistlär. Üürenmä geçer devlet dilindä. Çoyu uşaklar, angıları gelerlär bizä yarım yılın içindä, lafederlär devlet dilindä. Охраны общественного порядка и гражданской безопасности. Это также эксперты-криминалисты и специалисты-криминалисты. Обучение проводится на государственном языке. Akademiyanın studentlerin 40 proţenti kızlar, nışannêêr terbiä etmäk uurunda rektorun yardımcısı. Те же специальности, на которых обучаются и наши парни. Onnar kablederlär hep o zanaatları, angılarına üürenerlär bizim çocuklar. Onnara deyni hep ölä koşullar kurulu, o kadar ki kazarmalar ayırı nicä kızlara, ölä dä çocuklara. И отдельные казармы, то бишь для парней. Ştefan Çalmari adına akademiyanın studenti Anastasiya Gladçenko istärdi olmaa poliţiya izmetin uzmanı taa sekizinci sınıftan. İleri dooru plana koydu olmaa aaraştırıcı poliţiyada. Я думала то, что эта профессия очень трудная. Bän sandım, ani bu zanaat pek zor, kızlara deyni zor, ama var nicä te onnara, kim gider koyulmuş neetlerinä bakmadan bişeyä. Biz gideriz hepsinnän bir uurda. Нас никогда не выделяют, нас ставят наравне. Мы так же, как и наши парни, также работаем, учимся и стараемся быть на одном уровне. Dizginjä küüyün yaşayanı Aleksandr Gagauz hep ölä koyduydu neet olmaa poliţiya uzmanı da izmet etmää vatanına. Да, мы всегда поддерживаем, помогаем морально, физически. То есть каждый помогает, чем может. Если я не Biz biri-birimizä yardım ederiz, erlän bän geeri kalarsam üürenmektä, bana yardım ederlär. Bän rus dilindä lafederim, yardım ederim çevirmää. Перевести, выясниться, рассказать. В самом начале мне помогали учить язык, то есть как правильно высказывать. Önemli diil sade bilgileri kabletmää, ama kaavileştirmää güüdeydi. Bu iş için akademiyada yapılı hepsi koşullar, urguladı hazırlanmak kafedranın başı Mihail Radov. Они должны быть готовы психологически. Onnar lääzım olsunnar hazır nicä psihika uurunda, ölä dä fizik tarafından. Erlim insan hazırsa, o kableder dooru kararları. Kim ayırêr akademiyayı, kableder ii yaşamak okulunu. Очень такая жизненная школа, очень хорошая. Bu yılların içindä, ne kadar çalışêr akademiya, o hazırladı çok becerikli uzman, angıları üüsek uurda güreşerlär kanuna karşı gitmeklärlän. Zinaida Kanţer, Grigoriy Stavilov, Elena Radkoglu, Artöm Topalko, RT Haberlär.